«Советская Чувашия» пӗлтӗр 100 ҫул тултарнине паллӑ тунӑччӗ. Халӑха кулленех ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштарса тӑракан пичет кӑларӑмӗ ҫӗнӗлӗхсемпе те савӑнтарать. Вулакансем хаҫатпа интернет уҫлӑхӗнче те, социаллӑ тетелсенче те паллашма пултараҫҫӗ. Нумай пулмасть пичет хатӗрӗсенче ӳкерчӗксем чӗрӗлме пуҫларӗҫ. Вӑхӑтпа тан утакан пичет хатӗрӗ. Ҫакнашкал сӑмахсене ман «Советская Чувашия» хаҫат ҫинчен калас килет. Нумай пулмасть унти ӳкерчӗксем куҫма та, калаҫма та пуҫларӗҫ. Паллах, хаҫатри пӗтӗм сӑнӳкерчӗк калаҫмасть. Кӗтесре ҫакнашкал паллӑ лартнисем кӑна. Асамлӑха хӑв куҫпа курас тесен малтан кӗсье телефонӗ ҫине интернет уҫлӑхӗнчен ятарлӑ хушӑм уҫласа илмелле. Унтан сӑнӳкерчӗк патне илсе пымалла. Мы одними из первых Эпир хаҫатӑн мобильлӗ версине чи малтан тӑвакансенчен пӗри. Халӗ вара Play Marketра хамӑр приложени тӑвасшӑн. Ку, паллах, ҫамрӑк вулакансен кӑмӑлне улӑштарма май парать. Массӑллӑ информаци хатӗрсен тӗп тӗллевсенчен пӗри – ҫамрӑк ӑрӑва пахалӑхлӑ хаҫатсем вулама вӗрентесси. Ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫлама палӑртса хунӑ ӗҫсем тата та пур-ха. Епле майпа чӗрӗлсе тӑрать-ха хаҫатри ӳкерчӗк? Пӗрремӗшӗнчен, «Советская Чувашия» хаҫат ӗҫченӗсем тахҫанах конвергентлӑ журналистика ӑстисем пулса тӑнӑ. Вӗсем хӑйсемех кирек мӗнле пулӑм ҫинчен те сӑмахпа ҫырса кӑтартнисӗр пуҫне фото е видео ӳкерсе кӑтартма хӑнӑхса ҫитнӗ. Тепӗр енчен вара хаҫатри ӳкерчӗксене чӗртме телеканалсем хатӗрлекен репортажсем те пулӑшаҫҫӗ. Малашне наци телекуравӗн эфирӗнчи материалсем те хаҫат вулаканӗсем патне ҫитме пуҫлӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗхе эпир уйӑх каялла усӑ курма пуҫларӑмӑр. Ку пире ҫамрӑк вулакансене, хаҫат ҫырӑнакансене явӑҫтарма пулӑшать пуль тетпӗр. Интернет уҫлӑхӗнче те пирӗн хаҫат сайчӗ пур. Социаллӑ сетьсенче те эпир хастар ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Журналистсем мероприятирен килнӗ хыҫҫӑн хыпара тӳрех интернета кӑларма тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ ӗмӗре куҫнӑ май «Советская Чувашия» хӑйӗн сӑн-сӑпатне те улӑштарчӗ. Уяв тӗлне шӑпах ҫӗнӗ номерне кӑларнӑччӗ. Халӗ вара ҫакнашкал ҫӗнӗлӗх пурне те тӗлӗнтерчӗ пулас. Мӗншӗн тесен кун пек хаҫатсене вулакансем кинофильмсенче ҫеҫ курнӑ. Паян ҫынсем хаҫат-журнал вулама юратсах каймаҫҫӗ. Мӗн пулса иртнине вара телевизорпа е интернет уҫлӑхӗнчен пӗлеҫҫӗ. Кунӗн-ҫӗрӗн пирӗн алӑра телефон. Ҫавӑнпа хаҫата телефонпа пӑхма май пурри вулакансене пичет хатӗрне алла илме илӗртет. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Борис Андреев.